Gɔaa mi canɛ tekɛ mal, canɛ but mal, kä canɛ thia̱a̱ŋ, kä canɛ baak, kä ca wɛɛr gua̱n kɔ tin kɔ̱kiɛn. Ɛn tämɛ thia̱a̱ŋ kä Europe, ɛn ni lar yɛ tɛth lɔaac, ɛn dämandun yɛɛr, ci mɛn ŋäc yɛn ɛn wä lanɛ bäkɛ lɛr i̱ com ni kɛ ta̱a̱ŋ gaŋ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛɛr inɔnɔ. Cɛ ben kɛ nyin gua̱a̱th tɔɔt mɛ go̱o̱r ɣöö tëëk ti bia luäk kä ti kɛ ta̱a̱ŋ lɛ yɛn a luäk ni wen yɛn my followers, bia luäk kɛ ɣöö bia share kä bi yɛn share kun la̱thin, but mɛn di̱i̱t a di̱i̱t ni ɣöö ba share kɛ ɣöö bä wä kɛ nɛ kɔn diaal tin ti wi̱n mi. Ɛn tëëk ka agenda ni da̱ŋ rɔɔd ti bä ruac kɛ. Agenda kɛl. Tëëk kɛ riɛn mi bä lar man di̱i̱t bär te gua̱a̱ mi kɛnɛ wut cɔal wä jiök gëël ɔ. Kɛn mɛn bä lar nɛ kɔn ti kä Western world wanɛ. Inɔ. Agenda rɛwdɛ. Bä lar nɛ Nuɔr tin te piny gua̱a̱ mi. Kɛn agenda ni da̱ŋ rɛw tɔ bä ben kɛ bik agenda ni di ciek ciek. Inɔ. But ŋot kam lɛr kɛn kɔn wä thinɛ. Banɛ liɛŋ mɛth. Kɛ gua̱l lendan. Ban liɛŋ mɛth gua̱l lendan jɔɔk ban lɛr. Wanɛ wa. Mal, mal, mi gɔaa kɛ da̱a̱. Nyɔk, nyɔk wɔ. Hello, hello. Welcome, welcome. Golden Queen. Oh, dear. Welcome, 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 welcome. Welcome, welcome to our page. Yeah, really, really. Good morning. Good morning. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa. Ɛn mɛn ciöt yɛ. Ruac yɛ can guic thiaŋ kä social media kä bär. Kuäär bär cɛ wiɛ. Lat jɛn ɣöö Kuoth cak nuɔɔr ɛmɔ. Cɛ dueer ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö cu nuɔɔr cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ dörä kɔ̱kiɛn kɛɛl. Kä cu jiök gilɛ cu bä raar kɛ yio̱w. Diɛ tuɔɔk ni pan ŋäc bat kua bidio ti kua lɛ jek pan nyuth kɛ na ɛn ɣöö yio̱w kɛn tɛɛr kɛn a ko̱r kä Gambel. Mɛn dee kul lar wä jiök gilɛ kɛn ciek jɛn. Ala nuɔɔr. Nuɔɔr kɛn ni kä Western nuɔɔr ni kä Bɛtiw. Ji̱n wä jiök gilɛ kɛ dɔ̱ ba luɔc i̱ nuɔɔr tin ŋäc thok ŋa̱t bɛr ŋäc thok nuɔɔr yɛn ciek mi cɔal ɛl mɛtu. So nuɔɔr ni kä Western nuɔɔr ni kä Bɛtiw. Ilɛ yɛn a liŋ tuɔɔk origin nuɔɔr thi̱n. Ɛ ben kä Eastern part ni kä Gambel. Thil ram bi threat ɛ cäŋ ɛ hectare of land ɛ la mitir 1 kä mun ca bi luaŋ kɛn ɛ raan kɛ buɔ̱m. Ro̱l nuɔɔr na wä bɛ te thi̱n mɛn mi guun wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Thil ram bi na threat ɛ ba hectare 1 kä rɔ ca paran kɛ buɔ̱m i̱ köö ci ben kɛ mac i̱ bi na lɛl ki jäl yɛn turuk. Bumɛ tɛt ci bi ci raan bi jek. Ala nuɔɔri thilɛ kɛ mi jiääk mi te rɛydiɛn. Mi lo̱k kɛn mi juɔr dɔ̱diɛn mi te rɛydiɛn. La kula teni raan kɛ tuk bi bɛ tuɔɔk nuɔɔrä. Do̱r in dee lar ni ɣöö ci Kuoth dueer kɛ ɣöö cɛ cak kɛn pa̱nykun yɛn bär kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö yɛn nɛy ti juat juaat ti ci nɛy ti kɔ̱kiɛn ci yɛn kɛ nhɔk ni ɣöö cieŋ yɛn kɛɛl kɛ na peaceful nɛy ti thiek yɛn ɣöö lɛɛr kɛ yɛn ji̱ nyiri. Do̱r diaal ti kula do̱r in diɛn kɛn yɛn ɛ moc yɛk. Ma ja̱ŋ gɛr cia tok tuɔk duɔ̱ɔ̱r mëë dan näk yɛn kɛ mëë cikɛ yɛ kulɛ bä näk la lɛt kɛn kɛ lat ɛn lɛt yɛn jiɛn ɛ ku yɛn kɛ la päl kɛ jɛ. Cia cay ni näk bä cia komä ni näk. Nuɔri ti ci mɛ la falata ni a bä bikɛ yiër bin mak bi ba yiër tin tiɛn ni ti jɔɔc jɛ kɔakɛn wuni ba dup ɣɔɔkiɛn. Kä la ɣɔɔkiɛn la kɛn juaac kä te gul nuɔri te ɣɔk ti la juaac bä dee nuɔri ti kɛ gaak kɛ ŋun la kɛ juaac. Kä tekɛ ni rɛy nuɔri thim mi lɛl kɛ kɛn ti thin ŋuan bikɛ lan relationship kɔakɛ cakiɛn kä ko̱kɛ bɛl kä nuɔri ɛnɔ ba bikɛ loc jɔkɔ. Cäŋ ti mi ci tuɔɔk la tuɔɔk ram mi cuɛr kɛl mi ci jek lɛl kä la jam manec. Yɛn näk yɛn a kam dumni lo̱k yɛn wä na Gambel, Gambel mi ca lɛl la administration area kä nɛ diaal te nɛ wä na kɔk thi̱n kä jɛl a rɛy kɛ kɔn diaal kɔn dor Gambel da̱ŋ dhiec lo̱k yɛn wä na thi̱n näk yɛn a kam duɔ̱ɔ̱p ni ciaŋ bia na näk bi na biɛt bia na nyɔk a näk bi na biɛt. Näk yɛn a mi kuackɛ. Lɛn Gambɛl kä Nuɛri jɛ occupy kɛ buɔ̱m ce̱tkɛ ni occupy kɛ buɔ̱m te ni kɛn thi̱n wal ni kɛ ta̱a̱ yɛ dan ɛ jiɛn kɔn gua̱a̱c jiɛn kɔn thi̱n ɛmɛ yɛn bä. Gambɛl bär ci kɛ la diɛɛl Ethiopia tɔ. Ala Ethiopia kɛɛliw ji̱ kɛ diaal tekɛ dual citizenship mi ɣöö te tha̱a̱ŋ Nuɛrä kä South Sudan. Mɛni kɛn yɛn bɛr including yourself te yɛn kɛ dual citizenship ta̱a̱ŋ tha̱a̱ŋdun ci kɛn te kä functionality. Ku la ŋuni cikɛ ji̱ Sudan. Ɛŋu kɛ Nuäärä kɛ lo̱k of Sudan kua̱r mat kä Ethiopia. Kä mi ɛ dual citizenship no̱ŋ na ɣöö na refugee ma mɛ yɛn bä yɛ refugee. Ji̱ Gambɛl ci gul yɛn. Dee ka nɛy ti kɔ̱kiɛn. Gua̱a̱mi kä Asosa dor in cɔal i̱ Bartha ni tha̱a̱ŋdiɛn kä Damazin tha̱a̱ŋdiɛn kä Asosa. Ɛŋu ca lo̱k ji̱ Asosa tɔ wuɔc rɔ cikɛ yɛn ji̱ gua̱a̱m kä yɛn ji̱ North Sudan. Oromia kilil tha̱a̱ŋdiɛn kä Kenya tha̱a̱ŋdiɛn kä Oromia. Tigri ni tha̱a̱ŋdiɛn kä Eritrea tha̱a̱ŋdiɛn kä Tigray. Tha̱a̱ŋ Afar ka gua̱a̱mɛ kä Afar region tha̱a̱ŋdiɛn kä Eritrea. Ɛŋu ci Amara na jiök a wuɔc rɔɔdun i̱ cikɛ yɛn diɛɛl. Ci Nuäär cikɛ jɛ pal ti diaal ca jɛ pal kuäär in di̱i̱t kɛ ɣöö wa dɔ̱k go̱o̱r yɛn kuäär lɛl in go̱o̱r ɣöö bia kuäär jek bia kua kulɛ ka̱n kɛ ɣöö yɛn nɛy ti can thil kuak ni wän. Ca jɛ pal kuäär in di̱i̱t ŋot yɛn näk yɛn naath. Ca jɛ pal tin diaal in nööŋ kɛ livelihood tin la nööŋ kä central government tin bi na bi lɛr kɛ nyiŋ development ŋäc ma thuur tin kɔn kual a duec. Ŋa̱t kui̱ yiëër in daan in tekɛ tiɛɛr gak cia moc jɛrɛ tɛr pi̱i̱ndɛ kɔn duec kɛn dee wal ŋa̱t ŋun kɛ kuum cia ka̱n kɛn diaal ya naŋ ci Nuäärä kɛ pal yɛ. Tin diaal bä kuum päl Nuäärä kɛ yɛ kä Nuäärä kɛn te tɛk tɔ ti kuŋ ɣak lɔ nööŋ kä kuum. Cia gör kui̱ yɛl a gör puɔ̱ny tëëk nath la näk yɛ na baaŋ thil ram mi ci wäk yɛ. Mëëdan ca Nuäär tëë te kä ucum ci gɔaa nɛr yɛr ɣööth kɛ ca guic mi kɛn bi la riɛk tɔ gɔny yɛn kɛ ca ɣööth ca woc ca naŋ thɔŋ mi na wä te kä pul dɛŋ wä jɔk. Kä i̱ tɛŋ wä jɔk, I mean. Recently kɛ 2014 bä ci yɛn wec i̱ tɔt i̱ te thar pa̱a̱m i̱ thiek kɛ jɔk pa̱a̱m nɛn kui̱c pa̱a̱m wä Gambɛl pɛm te kä kɛm pa̱ny. Wec i̱ cual i̱ Ga̱a̱y Rɛm ci yɛn a ben gɔny ca ji̱ kɛ nyɔk ɣööth ɛ kum ca naŋ ci kɛn ɛ nhɔk cikɛ loc jɔk ɣɔ̱kiɛn. Mɛ näk yɛn a na kui̱ yɛn cia go̱r ɛ mun. Cia go̱r ɛ bia cieŋ peaceful but go̱r yɛn ɛ bi na nan kɛ yɛ bik yɛn kula terrorist bia na kul näk kam dum ni baaŋ thil mi ca lɛl yɛ. Dee yɛ bɛ lar ni ɣöö i̱ Kuoth i̱ cak Nuäär mɛ lɛl Kuoth i̱ cak yɛ pa̱nykun i̱ jɛ la riɛk. Kɛ ɣöö yɛn cia mi gɔaa go̱r. Cia nyuur mi gɔaa go̱r kä cia kɔr lua̱ŋ. Yɛn ni thil luɔt ci ni kɛ gɔɔk kä lat dɔɔk. Mɛ la gɔɔk ŋa̱r i̱ yɔn ca yɔ̱a̱n mac kä kɛɛl ni bɛ kɛny pi̱i̱ wi̱i̱ jiath bɛ wee ruuk kɛ wuɔɔr. Kä ŋa̱r ɛ mi dee näk. Kuk yɛn ko̱r thi̱n pal kɛ yɛ cia nhɔk. Guamɛ wi̱i̱ jiök gil a thi̱n kɛ yio̱w juɛt juɛt cɛ nɛy rɛw jak wi̱i̱ a nak raan cɛ nɛy diɔ̱k jak wi̱i̱ a nak raan inɔ ni ciaŋ ni ciaŋ mi na wä päl naar piny na wä näk. Bi Nuäär in tekä US kä Western world wanɛ ca riɛt ri̱t ca mɛ lät ɛmɔ ca guic. Kömi ca wä jiäkni wä bi naar kak yio̱w dɔr ɛmɔ dee yɛn wä dɔɔr kɛcni. Ci raan dee kac raar bɛ raar jɔɔk duëël. Köök kɛ Nuäär in te guam ku la nɛɛdi. Mi kua go̱r ɣöö da̱k guic kɛ yio̱w Nuäär in te guam tin te Western world ciep yɛn bɛr wä te Western world contribution dee kɛn lat. Cikɛ yio̱w country kɛ bi na lat kɛn ti kɔ̱kiɛn a Nuäär lat kɛn president ni kiɛn ku kɛn contribute kɛ lueek kuth ni moc kɛn nɛy ti cuc kä kɛ. Cikɛ ruac kɛ ɣöö ba na moc ti ba rial kɛ ti bi na terrorize kɛ dum. Nuäär zun mi ni kɛ cuɔp du thar pa̱a̱m ku wän thɔŋ mi thil ram thurbil am näk thi̱n la thurbil ciöt a jiɛk dee dunda niɛn dɔɔr a wan thil ram dee am ji̱k am näk. Näk yɛn a ni ciaŋ kam a bɔl. Näk yɛn mɛn näk yɛn gaat cia la go̱r wun bä. Duni ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn ta̱a̱ ram gua̱n kac kɛ kɛ gua̱n kac ram mi jiɛk ɛ lät ɛ bɛ kulɛ ŋɔc kac ɛ wa dɔɔk ɛ tuul mi kun na luäk kä thilɛ luäk ɛn kac la no̱o̱ŋ ni ji̱ riɛk. Guudɛ ɛ la kac kɛ li̱w guudɛ riɛk kä ji̱ ram ɛn kac. Kä kac jɛ la dundun kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl bia duɔl lat mi jiɛk bia kulɛ ŋɔc wec yɛn göny kä ram ɛn dɔ̱diɛn ca nɛy lɛl kɛ yɛn tuɔk duɔɔr. Ɛn mɛn dee lar yɛ ɣöö kɔn nɛmɛ ciɛ ko̱r ni lat ɛ Gambɛl. Bat ɛn tɛɛ dundun ba ku guic ɛ gɔaa. Kɔn ji̱ nɛy tɛɛ Western world wanɛ ba ku guic ɛ gɔaa. Banɛ lat ɛ la a buɔl ɛmɔ. A buɔl ɛmɔ ɛ ram ruac kɛ yɛ kɛɛlɛ cɛ bi te run da̱ŋ diɔk kɛn ya̱a̱n dä maath pi̱w thi̱n. Kä kɛn te luak thi̱n. Ba dhil woc ba ɛ min ala buɔ̱ny puɔ̱nydɛ buɔ̱ny ɛmɛ mɛ kul te kamdanɛ. Ci dun nath dual kɛ jɛ. Guic luɔth ni ŋuɔ̱t ɛ wa dɔl lɛt ni ŋuɔ̱t mi wa guic ni ɣöö cɛ lɛt ni ŋuɔ̱t gaŋ ni yɛ ba ɛ bap kɛ yɛ kɛɛl bia rɔ woc. Luäŋ Nuääri yɛ bap kɛ buɔ̱nydun kɛɛl dee yɛn wä. Mi wëë kɛn cɛ constitution ŋuɔ̱t Ethiopia cɛ guur wëë la̱t ni ti jiäk ti lɛt ɛ la kuël ɛ gaŋ muɔc ɛ yio̱w gua̱a̱m ɛ ji̱ America gaŋ nɛ kɔ kɛ lät ti jiäk. So bi nɛ ŋa̱c yɛ terrorist kɛ yɛ kɛɛl bia wä ba yɛ bap bäny lɛl ɛŋu. Kä Nuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱ri ci ku dhal ram bör dee bi luaŋ buny ni nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n thil luɔt. Bäny ŋa. Cɛn ɛ dee wä ri̱i̱t yɛn bär. So banɛ lat, banɛ lat. A buɔl mɔ cɛ bi te ŋuan. Kä cɛ bia a buɔl raar kä ram ɛ wi̱i̱ kiɛɛr. A jiɛn ɛ lar ɛ wä jiök gel kä comment kɛn nyiŋ ti la lɛt ɛ ɣɛt ɣɛt wan. Cɛ jiök wurɛ nɛl ti lɛt ti yio̱w ti kɔk ni mundun ɛ bi na landless. Bi ŋa̱a̱m bia wä ni ɣöö rom ya kilil nɛ lɛt yɛn. Kö cua cɛ dɔ̱dɛ Nuɔ̱ɔ̱ri Gambɛl päl wä jɔk nɔw. Ɛn ɣöö go̱o̱r yɛn ko̱r bɛ ŋuɔth dhiac ni mɛ bɛ muɔ̱nkun diaal naŋ. Kɛ jiɛn kun rial muɔ̱nkun juɛt juɛt kui̱ ŋɔaani mɛ lät yɛn ɛmɔ ci yɛ rɔ a lueek ci riɛn dho̱l tiɛn ci thil ram la na la jiök wuni nɛ mɛ jiɛk a ca lät ɛ ba ruacdɛ liŋ. Mɛn ca ram ci jɔ̱ɔ̱ŋ kaŋ bi duun nak wä thi̱n kɛ yɛn diaal yɛn yɔ̱a̱ŋ kɔan maath yɛn kɔaŋ maath yɛn nyuɛ yɛn jɛ yal cath yɛn diaal mɛ mɛn. Thil ram lɛ raan luäk ci wec ji̱k diaal kɛ yɔ̱a̱ŋ. Pek ni mɛn ca car yɔ̱a̱ŋ kɛl bi duun nak wä thi̱n i̱ thuɔ̱k mi a yɔ̱a̱ŋ wun. Bia nɛn a Bol kɛn kɛn wi̱i̱ te wi̱i̱ kiɛɛr ci kɛn bɛ te thi̱n wal bi kɛn da̱k bi nɛy kɛ da̱k kɔn ji̱ Western world te wanɛ. Thilɛ wec a Bol bi te thi̱n kä kuäär ŋa̱t cia ŋuɔk jɛ cia bi nyɔk jek cia ŋuɔk ni ŋɛn ciek. Cia bi nyɔk jek kuäär Gambɛl. Kä ci cuɔ̱ɔ̱ŋ bä kä constitution kä ko̱r mɛn ruac. Bi naar dhil rial kä kui̱dun ba mɛn lät yɛn ɔ ba guiy gɔaa. Cia nɛy ti ŋuan cia wä thuk kɛ näk. Nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ dhal i̱ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ leny kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä ŋuan kä South Sudan. Ɛ kɛ la majority mɔ kä South Sudan. Ci kärɛ mat dörä kɔ̱kiɛn dörä ni 32 ti kɔ̱kiɛn kɛn mat puɔ̱nydiɛn kɛn tha̱a̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱rä mat kɛ. Tha̱a̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱rä ni te raar kärɔ̱diɛn ci kɛn resist kɛ kɔr run ti cop wɛl dee ben yɛn man pɛlɛn yal bɛr te yɛn kɛ luɔt kɛ ba̱ny kɛɛl te yɛn kɛ luɔt. Ɛ cäŋ ku yɛr mat kɛ jɛn ba̱ny te yɛn kɛ luɔt. Ba̱ny luɔt ɛ ci ɣöö kual guic ɛn ɣöö ci jɛ ram ɛ go̱o̱rkɛ ŋa̱ckɛ ni ɣöö dɔ̱ lɛt ni ŋuɔ̱t mi wee jɔɔc cɛ lɛt ni ŋuɔ̱t ɛ kuɔ go̱o̱r ɣöö yiëëth ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri puc mɛ jɛn. A bi cɛ rɔ bi bɛl thi̱n nɛmɛ buny ti yikɛn bi thuuk. Mi wee kɛn cɛ jiök ŋuɔ̱t luɔk ni kɔr constitution kä nɛy ti mi näk kɛ na palä kɛ kɛ nyieny mi cia lɔŋ kap. Ɛ kɛ nyieny ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bi kɛn ɛ lat bia wä lɛl after cikɛ nyieny bia mal yɛn kulɛ wä lat. Bi kɛn i̱ ji̱ kam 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 tɔt mi wee wä nhɔk ni yio̱w dhɛn ŋuɔ̱t tin kual luɔth. So nɔmɔ dee lat ɛ ji̱n ciek yɛn ɛ wä jiök gil ni wä cia mistake mi di̱i̱t cia lat bia ku nɛn ɛnɔ. Result ɛ bɛ jiɛk mɛ kɛn yɛn nɛn ŋot ɛ kɛn ko̱r kɛn ben ko̱r jaathin ja ben bia liŋ ni ji̱thun ca bi lat yɛ go̱l. Bi raan liŋ ji̱th wä bi nɛn ɛ waŋ. Gambɛl ɛ bia rɔ woc thi̱n bia rɔ tɛ̈n dho̱r ɛ bo̱o̱c. Mɛn dee lar ni ti la ji̱ Western world ɣöö kɔn canɛ te ko̱r wuni ko̱r wi̱c jiök gil mɛ gɛy kɔn mɛ. Ɛ ko̱r mi di̱i̱t. Wi̱c jiök gil yio̱w ti thopɛ. Mocɛ nɛy ti kun a lɛ terrorize kuɔ luäk kɛ yio̱w tin kulɛ jal ɣä dɔɔr. Mi ci raan näk bɛ yio̱w moc kɛ yio̱w. Yio̱w tɔ̱ thol ni ɣä bɛr diaal ti gua̱a̱m kä Western world jɛ lat i̱ kɛn lɛ lät kɛn ti kuan a lɛ wä näk. Ba tha̱a̱ŋdiɛn ba gup kuäär federal ba jiö teni yɔm i̱ ca nɛɛk ɔ joc kɛ ŋäc kɛn ɛ ci kɛ Nuäärä dee resist ci kɛ Nuäärä dhieec da̱k kɛ rɛk bär kɛ liw. Yɔm i̱ Nuäärä yi̱ŋ la i̱ nɛy rɔ bar kɛ bi yɛn kulɛ ben bä kam nath bia kɛ bɛ loc jɔk yɔm i̱ nɛy raandiɛn näk bi nɛy ri̱i̱ŋ bia nɛy kulɛ ben nyɔk ga̱ŋ. Kɛ yio̱w kɛ ti diaal tɔ̱ ti lat kɛ ji̱ Western world wanɛ. Mac kumä tin te Gambɛl kä näk bɛr kɛ naatɔ. Thilɛ nɛ kɔn mac tekɛ tetkiɛn ba. So nɛ mɛ go̱r ɔ banɛ lɛr ɛ bum thin kɔn nɛ te tekä Western world kɔn. Kɔn diaal kɔn Nuɔr diaal. Ko Gambɛl rol kɔn cɛ ta̱a̱ rol Nuɔr mɛ dɔ̱diɛn mi jɛ la tuŋ cɛ mɛ te bɛ ti wi̱i̱ kui̱c mi. Kɛn tuɔ̱ŋ tɔ̱ cɛ mɛn cä lar kɛ thuɔ̱k luɔtdä ni jɛ. Thilɛ tuŋ ba ji̱kɛ dhiac bi kɛn ji̱kɛ pɛl kɛ kui̱ köör bikɛ rɔ bar ba mun ba ji̱ thilɛ jɛ bikɛ te thi̱n kɛ ta̱a̱ yɛ tekɛ kɛ thi̱n wal köör ni wal mëë tekɛ thi̱n te köör yɛn tɔ̱tɔ̱ thi̱n. Ca ɣɔn mɛ liŋ li̱th ɛn ɣöö dee mun nuɔɔri dee te mi dee mac jɛ kiɛ dee nuɔɔri dee köör nac cɛ dhal mɛ mëë köör ni thuɔ̱k. Ram mi nyuur mi nyuur kɛn a nuɔɔr luaŋ cikɛ dee ben nyɔn nyuɔn man pɛlɛn ti dee kɛn ti yɔal ja̱a̱ŋ ti la diŋ ni kɛ dɔw kɛɛl. Ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛn na kɛ luɔm ni kɛn guum ni na kɛ yio̱w nööŋ kɛn na guɛn thi kɔ̱kiɛn bia yiëëth kɛ nuɔɔrä. Ci kɛn dee nuɔɔr ben joc tekɛ ŋa̱t kä lɛn. Lɛn nuɔɔr ben ŋot ku exist kä mëë la na lɛn yɛn i̱ mal mɛy ni wuni yɛn ɛ bual tɔt. Ala mɛ lät ŋa̱t lät ja̱a̱ŋ kä Sudan kä nak na bɛr gua̱a̱mɛ kɛl. Na ciɛ kɔn gol gol. Cɛ wä lɔc nɛn ti ŋuan. Mɛ lar jɛ cɛ wä lɔc nɛn ti ŋuan kɛ wä duŋ wëë lɔc nɛn ti te kä Ethiopia. So dee rɔ diɛn la duɔr kɛn special kɛn official te kä Gambɛl kual näk ti wal. Dee kɛ rɔ la duɔr. Dee kɛ rɔ la duɔr wä kɔn ca däk kä politic ba ya, ba raan wuɔc kɛ ba wee ba ŋak, ba ja gɔny raan du, ba raan kulɛ wuɔc kua kɔl gual kɔm ni kä kɛn bɛr te kɔm ni kiɛn. Nɛ kiɛn bɔm bɔm ca wuɔc. So dee kɛ duɔl mi cikɛ buɔ̱m, cikɛ rɔ kɛ buɔ̱m kä kumɛ. Thil mi la buar kä nɛy ti la nɛy ti ŋuɛn tin te ko̱o̱t tɛɛrɛ kɔn. Thil ŋuɛt nuäär mi cip rɔm bar kɛ jɔr wal. La buar kɛɛliw mi tëë ti la weakness ni tekɛ puɔ̱nydiɛn kä nɛy la rɔ kum. Kɛ ɣöö kɛr kɛ rɔɔdiɛn organize. Ɛn mɛn dee kul lar yɛ kɔn ni te Western world ɣöö banɛ lɛt. Wi̱c jiök giir cɛ rɛ kɔn. Ba moc kɛ ram kɛl nyieth nyieth ni jɛ bikɛ cieŋ ni cuɔ̱ŋ la bɛ te bikɛ te ni thi̱n go̱o̱r kɛn ɣöö kak naar dɔɔr bi naar dhil kak every time. Ba bɛ ŋɔaŋ ɔ bi bɛr pa̱ny kɛn bikɛ jiɛɛn ni kɛ thok ni kɛ thok diɛn bi kɛn a bi wi̱c jiök kɔn cakɛ mi jiɛɛk cakɛ la. Luek nuɔɔrä kä biɛr ɛ duunda bi kɛn wä lat pal ɣöö kɛn gɔny na cak cak bi kɛn thuɔk kɔn lat bi kɛn thuɔk lat mɛn nɛ kɛn na bi kɛn lat ni kɛ thok diɛn. Mi lo̱k kɛn ɣöö lat kɛn kä bikɛ ro̱o̱diɛn woc kɛ ko̱r kä lɛn Gambɛl bikɛ guäni kui̱c mi. Bi lat bi kɔn a lat bi kɔn kui̱dan kui̱ mɛ bi kɔn a dhil lat. Banɛ lɛt thin ba obligation kä kɔn. Ba responsibility ki every gan nuɔra. Banɛ lɛt thin banɛ mɛ lɛt wi̱c jiök gi̱i̱l yɛ ma guam kɛ jiök banɛ lat. Banɛ president ni kɔn lɛt kɔn ni wän nyiŋ ŋa̱a̱r tin canɛ rɔ ku lɛl thin ti development lat banɛ kɛ mɛn pɛlɛ ba mi lat ni ɣöö näk naar ɔ bɛr mɛ gɔaa mɔ bɛ jɔɔc. Ba mi lat ni ɣöö näk naar ɔ bɛr kɛn ɣöö näk naar ɔ ja̱ŋ rɛw tɔ kɛn banɛ ku mɛn lat ni kɛ mɔ köö ca kɔn göl. Ba tin kɔ̱kiɛn mɛn päl nyiŋ tɛth lɔaac tin ti wi̱i̱dan thin wän ti kukɛ lɛ moc baŋ ti. Bi na mi lɛr kɛ bɛr gua bikɛ na lany thin bi kɛn lar mɛ ni kɛn ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ mëë ci ku ben pa̱nykiɛn cɛ ŋi̱i̱ ɛ ca ku päl ci tɛɛr ku woc kɔr in kä ci nuɛr woc kɔr in nuɛr te dee kɛ. Ka̱n cikɛ ben kä dɔm mɛ wal ɣɔɔkiɛn te cäŋ jiök kɛ ya̱a̱n wi̱c jɛn ɛ mɛn i̱ ben naŋ dee raan ben. Ci kɛn bi wä. Kɛ ŋäc kɛn ɛ jɛn ko̱r waŋdɛ kä tekɛ dee diaal a ka̱a̱k dee a muc ŋa̱t mɛni kɛn bɛr ti bä. Ca muc dee ko̱ mɛk dhɛn tekɛ Gambɛl ɛ duundiɛn la kɛn a lɛp ɛn a ta̱a̱y. Gaat nuɔ̱r ti thilɛ kɛ luɔt. Lɛp kɛ mɛk dhɛn ba dieth mɛc raan waandiɛn duundiɛn guic baŋ la nɛy dee rɔm ba mɛc dee raan yɔɔk ba kec ben yɔ̱a̱n mayɛ kɛ ci kɛn lar bä kä mɛc naŋ naŋ ɛn mɛc kuum. Kun nuäär la nɛ la bum wi̱i̱ kɔam kö kuɔl luk ni nuäär dɔ̱diɛn. Kä thilɛ luɔt kä juɔr lät juɔr corruption ni nhiam ni thim ri̱i̱t. Kö mi cɛ kuam mäk dhɛn mi kuakä kui̱ kual kuak ti yɛn tin police ni nuäär mi te te wan. Ŋuɛn ɛ cial muc mɛc. Kö mi a mec ti da̱a̱k ti wä na yiëth nɛy ti yiëth na tɔ̱ wal ku yɛ la wee ji̱ wec ji̱ wec. Jɛn especially lɔ̱ŋ lat ɛ kɛ police. Nɛy ti yiëth na wal kɛ police ti yɛ. Kɛn kɛn mec ni ji̱ ŋa̱t kɛ thiaŋ pan kɛ pan kä jɛ kɛn kɛn ni ji̱ mɛk dhɛn kɛ ti yɛn thi̱n kö ɛn ci yieen bɛr kɛ rɔ ci kɛ la isɔr ki fɛr mɔ kä mec mec. Dɔ̱m i̱ bar la isɔr ki fɛr ni dee tekɛ deputy mi kui̱ deputy mi dee la nɔɔr. Kä cua mɛc ka̱n ni nhiamdun. Dundun guic ba mɛm ci ɣɔk. Ci kɛn kuan nɛk na tɔ̱ rɔn wa̱a̱ni duŋ ci ɣä nuɔ̱ɔ̱r ram bum bum Gambɛl ma tɛ ti ram dee te thi̱n cia dee riŋ dɔɔri gɔaani tɛ yɛn diaal mɛ kɛn yɛn pa̱nykun yɛn police dee yɛn ŋo̱o̱th thi̱n ko̱ dee lɔ näk bä. Jiɛ rɛ cia dee päl. Kup mɛn kua la lat kɛ yɛn i̱ ciaŋ ko la ko ɛŋu cia liŋ te yɛn dee. Ko la ŋu kä mɛn ku raan la rath future mi tëë mi la dee yɛn waŋ kä kum ku yɛn la guic ni ŋu tam. Kɛn yɛn nɛy di guɛy baaŋ. Na dee na näk nɛy ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n thil luɔt ti cäŋ ya yɔ̱r mac ram kɛl ni ya duec ni mac ci kä ram kɛl jek ti duec mac kɛn thɛ pɛr bi nɛy ti cop wɛl te mɛc diaal bikɛ rɔ bar kä loc jɔk la go̱o̱r kɛn ɔ dee na ben jek ni baaŋ thil duɔɔr thil mɛc. I̱ jɛn dee kulɛ wee yiëth kɛ na. So ɛn dee lat in ɣöö duŋ bärɛ mɛ banɛ lat kɔn ji̱ Western world ŋa̱c jɛ banɛ kui̱dan lat kɔn thilɛ kɔn rik thilɛ mi dee min bɛl kɔn kɔn ji̱ Western world. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kulɛ jiäŋ rɔ kɔn ɛ ba kɔ tɛɛr ɛ puc dun ɣöö luakä nɛy kɛ nɛmɛ nɛ banɛ kulɛ min thɔl jɛ. Mɛn ti kɛ nɛy tekɛ ŋa̱t la kɛn thiec bikɛ mɛn thiec go̱o̱r nɛy nɛmɛ la kamɛ kɛn i̱ cuŋ bi mɛn jɛ rɛw ni kiɛn duec ba kamɛ. Thil mi ci min dak kä kɔn ji̱ Western world. Kä thil ram mi te kä Western world dak. Nɛy di nhɔk ɣöö dee Nuäär ria̱a̱ŋ dak kɛn gua̱a̱m. Ci kɛn ŋuan in nɛy te kä Africa. Nhɔk kɔn dhɔran. Nɛy di ŋuan kɛ nhɔk kɛn cieŋ. Ɛn ɣöö ci cieŋ dee dak. So ban lɛt a bum kɛ kui̱diɛn kɛ bɛr bɛr ba na dhil lɛt kä a buɔl cɛ bi te raan kä kɛ. Ba pua̱t kɛ ɣɔk kɛ ben kä ŋa̱t ben kä ber ber thap bi duɔ̱ɔ̱p bɛ yi lɔar. Ram yi jal ta̱a̱ jar buny jɛl bi yi jal lɔr thil ram bi raan la duɔ̱ɔ̱r ɛn jɛ raan a ciök. Bɛ wä jɛ raan kɛ mo̱o̱l bɛ kuak a la̱t thi̱n bɛ wä ni kä matar thil ram bi pɛth. Ba duɔ̱ɔ̱p ba dhil ja̱ ɣöö bi wä kui̱c mi ku kɛn a näk ram ku kä dhuundiɛn ɔ mi wä go̱o̱r ka Anyuak dhuun bi kɛn kɛ lɛ wä jɛ bi kɛn terrorization bi kɛn wä lat kä dhɔn kiɛn thɔŋ mi bat bi kui̱ Nuäär bɛ te mal bi ji̱ kɛ ja̱ kä ba mal lat ni kɛ ko̱r ba woc ka buɔl bi rɔ woc thi̱n. Kɛ ci na dee cieŋ i̱ ɛ warda tëë ni kɛ bɛri kä nak na thi̱n ku kɛn thɔr biɛl ku lɛ jal thi̱n ku la thɔr biɛl kumɛ ku kɛn na lɛ näk ji̱. Kä tekɛ ni ɛ bɛrɛ tekɛ ciöt ji̱ ŋa̱t ɛ kä. Tëë terrorist dee tëë rebel tëë kɛ rebel mi dee tëë raar wec kä bëë rɛɛ kɛ la bëë gua̱a̱ duɔ̱ɔ̱lɛ. Lɛ rɛ turɛ ni wa mi muɔc service, special service jɛ. Ca kulɛ ben jiäkni. So nɔmɔ dee lar ɛn ɣöö ji̱n mandit mɛn ci la̱t mi jiääk. Ko̱r ɛmɛ ko̱ru ɛ ji̱n nööŋ ko̱r. Kɛ ɣöö wiɛɛc kä lar jiɛ Kuoth ɛ cak Nuäär kä jiök ɛ nɛɛkun thiaŋ kä naŋ mɛc ɛ ko̱r ɛmɔ. Ɛn a yiëth ŋa̱t ɛ la ji̱n ji̱ la kuäär terrorism mɔ gul a ji̱n te nɛy gul na jiök ɔ nak nak a buɔl. Kun a lɛ mislead gua̱a̱ tëë mal lätdi gul ɛ ka̱cni ka̱cni. So ko̱r wi̱c jɛn ci nɛn nɛɛku tati ci ka landless bikɛ wä ni bä raar te ci mɔr thi̱n i̱ thilɛ jɔk kiɛɛr bi nɛɛ go̱r ni wä kui̱ Nuääri bi bar te thi̱n. Kɛ ɣöö ci kɛn go̱r ni nyuur kɛ properly kä ci nɛɛkɔ ci kɛn jal päl bä ɛ Gambɛl kɛ kui̱ dun yɛn nɛy nyuɔ̱n nyuɔ̱n thil luɔt. Ba i̱ dhil woc kä wi̱i̱ car bia rɔ woc bia wä kui̱c mi. Bia na lɛ wä näk kui̱ dun mi ram bi wä ka Anyuak dhun bia lɛ wä näk. But kui̱ Nuäär ba dhil te mal bi Nuäär ɛ gam. Mi wi̱i̱ yɛn tekɛ ɣöö lath yɛn buny thi̱n la buny mi ɣöö rɔ rɛ̈th thi̱n ɛ ci kɛn nɛmɛ guic i̱ kɛ köö a moc yɔw bikɛ li̱w bä yɛ kɛ ba̱ny tëë ŋu tëë luɔt. Mi la ka pal kɛn te i̱ dun a dual ɛ kui̱ köör dual na kɛ wa dɔ̱ lɛt kɛn constitution lɛt kɛn ŋuɔ̱t. Mi wee ɣöö jɔɔc ci kɛn ŋuɔ̱t go̱o̱r so ba nyuɔ̱thkɛ. Mɛn dɔ̱diɛn yɛn Nuɔɔrä ɛn kuay mɛn dee yɛr luäär kɛ jɛ. Ala ro̱l Ethiopia mɛ te kɔn kɛ history mi bäär thi̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi tëë thil ram cakɛ thil ram dee jiäk mi origin dee ta̱th jɛ i̱ cu Kuoth ɛ tɛth ni ɛ mun mɔ yuɛ cäŋ jɛn Adam. Guayɛ tëë thi̱n ji̱ kak i̱ dɛn dɔ̱ ci jɛn mun ɛ ta̱th ri̱ŋ. Ta̱th jɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ ɛ ɣöl mun yuɔr ɛ ji̱ kak. So ɛ kac ɛn duŋ bärɔw. Bɛr kɛ luɔɔ kä mi kɛ luɔɔ ŋu lɛl tha̱a̱ŋdiɛn te ni kä Kenya te tha̱a̱ŋdiɛn kä DRC te tha̱a̱ŋdiɛn ni kä ŋu ci kɛr mat gɔaa kɛl mɛ kɛ nɛy ti origin diɛn ɛ Ethiopia puc kac ba. Ɛŋu tekɛ gööl mɔ ma jɔc ɛ kɛn kɛ migrant kɛn gul jal ɛ kam ni nath yɛr kɛn wi̱i̱ kɛ kɛn te ko̱r te gua̱n diaal. Ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ na cikɛ rɔ dak dɔɔr kɛ daar jɛl jɛl nɛy tɔt kɛ jal in bikɛ na nyuɔn group tɔt mɛ ji̱ wec mi nyuɔn a thi̱n gɔaa. Bi kɛn wec wi̱i̱ wä ri̱i̱r ci kɛn rɔ mat gɔaa kɛl. Kä i̱ kɛn nyuur agɔaa ji̱ nath. Ethiopia dee kɛn kulɛ jek di thilɛ kɔn thi̱n kä mi teni kɛn thi̱n ŋu thilɛ kɛ nɛy kɛk tɔ kä ko̱ri Ethiopia tëë kɔn ni kä ko̱ri Italy tekɛ na ti yi wä ko̱r. Ku contribution dee la ŋu mi ci kɛn ko̱r Ethiopia mi yieth Ethiopia nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ thil na thi̱n ti tɛɛr ko̱r bi li̱w thi̱n kä bi ko̱r luaŋ. Kä thilɛ kɛ tax kä tin kual lɛt country. Ku la naac di ti dee ka̱a̱c ni ka̱a̱c kubri Gambɛl di̱i̱t dan ji̱ duŋ ji̱ Italy mëë dan lat jɛ ɣɔk Nuɔɔrä, ɣɔk Nuɔɔrä kɛn la ɣä kan la thol bä ji̱ Italy kual bɛ tɛth kubri. Ci tekɛ duɔɔr thi̱n ku la man pɛ lɛn dee kubri luaŋ lɛn kubri in di̱i̱t na. Ku la naac di. Mëë kɛn wä kä kam nhial ɛn riɛt lɛn nɔmɔ kä ŋa̱t kä Abiy Ahmed ɛn ŋäc ŋuɔ̱t. Cɛ jiɔ ci palä ni lat ci thuɔk. Ci thuɔk. Nuɔr tekɛ thi̱n wal nyɔk mi lat yɛn lɛn Gambɛl kä lɛn Gambɛl kä i̱ per raan mi la gat Gambɛl ti cuɔ̱ŋ kɛ wä dee lat Gambɛl kɛ region. Dun yɛn da̱ŋ dhiec diaal. Mɛni buny mɛ ku teni buny thi̱n ɔ tekɛ ni ɔmɔn. Dee lɛ ben teni thil Nuɔr ca mat kä dɔr Gambɛl tekɛ ni ji̱ thor kä kac mi di̱i̱t mi ka̱n nɛn. Kɛ lɛt kɛn in duŋ Salva Kiir mɛ can Nuɔr miɛt bi kɛ naan naŋ nhial. Ɛ kac. Ja̱a̱ŋ cɛ kɛ däk ɛn tämɛ cikɛ biɛt. Riath nhial tëë nööŋ kɛn ni cikɛ riath nhial nyuur ɛn tämɛ kɛn cak. Dee kuan ni nyuɔn nyuɔn yal bɛr ti kɛ buny di tɔt ti ma kɛlɛ kɛ an ni nyuɔn nyuɔn la ben guɔp ni kɛ yio̱w ti lɛt kɛ ŋa̱t ti ca dee moc wiɛɛ kɛ bikɛ rɔ bi näk kɛ rɔ. Mɛ dee kɛn na jaat nak na ji̱ dee duɔp ikɛ na kɛp. Ku kɛlɛ gaŋ na yɛ yɛ nak. So mu na yieth run ba duer jɛ kui̱diɛn ba jiɔ yɛn te duer. Kɛ nɛy ti mi näk kɛn a lueek yɛn kɛ cia nhɔk dee yɛn kɛ gui̱ny kɛ nɛy rɔ dee kɛ yieth. Ɛŋu naŋ yɛ thi̱n? Kɔn cua nɛ yɛn cua rɔ lɛl dual yɛn kɛ buny. Buny mi wä rɔ mat thi̱n la wä rɔ ka thok ŋa̱t kɛ jek lia̱a̱ bikɛ bɛc di jek kɛ li̱w bä cär kɛ kɔn bikɛ rɔ luäk mi wä tɛ nɛy wä li̱w. Mɛn bia päl ɛn cia ko̱r bi ya̱r kɛ jɛn. Ɣöö buny mi ca nööŋ hath kum mi ci duɔth la neutral kɛ ɣöö mi wëë cuɔ̱ŋ la neutral bɛ gaŋ ni infrastructure ni nyin kum. Bɛ te duël wal bɛ te ɛn gua̱a̱th mi la maktab kum kɛ li̱w bɛ gaŋ. Yes. Cua thil mi bia go̱o̱r thi̱n bä kɛ ɣöö maktab kum ca dee däk bä cɛ gɔaa. Cua wä bɛŋ. Bi raan ɣɔn wee bɛŋ mi piny da̱k ya kua wee bä gat kɛ yio̱w raan ci wä. Cua wä duer wal bia wal duer wal bia wä ka̱m raar. Raan ci wä polis ɛn gua̱a̱k kumɛ kɛ li̱w mi la gua̱a̱k kumɛ ɛn kɛn kɛ bɛl tin ji̱ niw lɛn raan ci wä thi̱n bi wee wi̱i̱ duɔr gɛr thi̱n päl kɛ. Go̱r ni pany bɛr ko bɛr tekɛ raar cikɛ te ji̱ maktab ni tekɛ dho̱r. Yɔn cia dho̱rkiɛn jɛ kä cia joc, yes, bia kuakiɛn nööŋ bia duel cuath. Kɛ jɛn ci raan a nyɔk yɔn cɛ wä luny jɔk gua̱a̱n cɛ rɔ bar thi̱n. Bɛ duel ben jɛ cia duel cuath kɛ a nyiŋ ti la cam a naŋ diaal. Bɛ lɛ ben te ni̱n näk buɔth bɛ ku la carɛ buɔth bee kɛ mëë jiɛɛk ɛ la̱t. Kä kan bɛ nɔŋ kɛ wä liɛɛp jɛ. Bia kap kɛn diaal gua̱a̱n ci yɛn a däk, bia kuak diaal bia kap, bia tëc kɛ cuath. Mi cia lɔ̱ŋ kap bia wuɔc ja̱th mi tëë ja̱th tëë wanɛ bia waŋ bɛ jiɛɛk bia kɛ destroy. So tɔ̱tɔ̱ bia dhil la̱t. Kɛ jɛn ci raan ko̱r la nyɔk a luuc ni. Mɛn dɔ̱diɛn raan mi cɛ mi jiɛɛk la̱t la go̱o̱rɛ ba joc bi na te ni kɔɔrɛ lɔ̱ŋ. Bɛ cuuc kɛ wuɔ̱ɔ̱r bi tha̱a̱ŋ nath ki̱i̱t ba kɛp ni tin. So jɛn ci raan luny jɔk nyɔk. Raan mi la bi ben joc mɛth bi päl bɛ wä luny jɔk run ɣöö thöm bɛc bɛ yɛ jɛk. Ka ca cua mak ni kɔn. Ala mɛn dee la rin nɛy tin te kä Nuɛr zone tin te raar Gambɛl. Yɛn nɛy ti la kɛn ni kä ŋa̱t ni kä rɛɛ ma yaar kä Makɔt kɛnɛ Pul Dɛɛŋ. Wänä Matar Gaguaŋ te gaat ma jiök thi̱n kɛn Gaguaŋ tɔt. Nɛy ti bä cäŋ ci kɛn bä. Dee guic bä gɔaa bä kɛ kui̱c mi dɔ̱ kuac mɛ dee ja̱a̱ŋ lɔ lar mi kɛn guic ina wi̱cdiɛn duŋ kui̱c mɛ kɛ kɛn kɛ nɛy ti mɛ lät kɛn mɛ kɛl. Ja̱a̱ŋ kɛn bɛr ti mɛ lät kɛn ɛ kɛl. Kɛn cɛ te ni tɔt i̱ yuɔth ci ben. Okay, that is okay, bikɛ ben. Bikɛ ko̱r ben tɛɛr kɔn kɛɛl. Yɛn mi cia ben, cua car in di̱i̱t la jäl kɛ kum mi pal jɛ. Cua jäl kɛ jɛ. Jal lɛ guäth kɔ̱kiɛn a guic yɛn ɛ bi kum yɛ lɛl jal ni kɛ kui̱ yiër thil car i̱ bia jal wi̱c kiɛɛr la däk yɛn wi̱c wec kiɛɛr kui̱ yiër. Ɛnɔ yɔn yɛn ka joc kui̱ yiër bi naar gɛr kui̱c. Bia bi nyɔk juɔc in guam ma bi a buɔl bɛ bi dak kɛ kui̱ yiër bɛ la jɔk kiɛɛr mi cia däk ɛ thil raan. A buɔl thilɛ raan täm. Kɛ cɛ guic kä peny ni na gɔaa wa thil ram a jek thi̱n kɛ thuɔk thilɛ raan. A buɔl mɛn dee thil raan kɛ jɛ. Mëë thaar mëë ci na mëë kun ɛ tuɔɔk kun a tuɔɔk bi na wä ka buɔl bi na wä ka buɔl. Cu nɛy ben ko̱r nhiam a nɛy ben ŋak bäny na ben yieth bäny na te ni thaar diɔk ɛ cu gar kɛl näk ɛ nɛy kɛn buny. Cu ko̱r yaw ko̱r kan bɛr jek na rit mɛn ci ko̱r dak. Ko̱r dak ɛ la ca juɔc na buny buny cu kɛn na ba̱ny ni thi̱n bɛny kɛn nɛy ni thi̱n i̱ wä jiɛɛn i̱ wä wi̱c car i̱ wä bɛr kɛn cuɔ̱ŋ nhial bɛny kɛn nɛy ni nyuur bɛ. Gua̱c ci na wä bɛ rum thi̱n ji̱ da̱a̱ i̱ gul kɛ mac duec kɛ wä ŋäc kɛn ɛ ca guic. Mɛn na wä bɛ rum ji̱ da̱a̱ ji̱ bɛl tiɛn i̱ na rɔ ku bɛ nɛn ɛ ɣɛ. Cu kɛn cuɔ̱ŋ bɛ riɛn nhial la cikɛ mal la. Cu kɛn i̱ luk wi̱c car cu rɔ ri cu wä. Kɛn na cu kɛn na ba̱ny ni gua̱a̱m na ku la ruac kui̱ na cuuc. A gar ko̱r bɛr ca bi lɛ jek cikɛ rɔ bar kuan lo̱c jɔk na rɔ ku rit. Ɛnɔ thɛɛr pɛm bi cuɛɛr. Mëë ci nɛy ku ben jiɛn la student wä nɛy ɣɔn lat kä Gambɛla nɛy wä naŋ ɛ convoy nɛy a buɔl jɛ gul thɛn a. Gul te ni wuni thim rɔ cikɛ mɛn kɛn dɔŋ kɛn diaal ca ɣöth kui̱ wi̱i̱ kiɛɛr. Ɛ jɛn nyoth ɔ mi na ben walɛ kä thilɛ buny ti te thi̱n cikɛ pa̱t ca bi jek thi̱n. Ba jek nɛy baaŋ duni ɣöö yɛn nɛy ti ben ka a buɔl mi cia cak jek a buɔl cia jek cia ben thi̱n. Waŋ jɛ bɛ thil duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn gua̱a̱n bia yiëth buny thi̱n mi go̱o̱r in ko̱r buny mi wä kɛn wä gaŋ kɛn tiɛc bär. Jɛ bia yiëth wä. Kɛ ɣöö jɛn a buɔl nak na thi̱n. Gua̱a̱ŋ jɛ bɛ thil duɔ̱ɔ̱r. Mi wä yɛn wä jek cikɛ ro̱diɛn bar thi̱n bia tëëkiɛn diaal bia cua̱th. Kɛ ɣöö kuakiɛn ni yɛ ci kɛn kɛ deth. Bia tëëkiɛn bia cua̱th kɛn diaal duel mi tëë kɔr kɔr bia ja̱th ni jek kä Kombok. Yɛn a wuc jath bia kɔr kɔr cua̱th bi jiɛk. Kɛn tëë dhɔl kä dhɔl la bä kɛm ni go̱o̱r kɔr kɔr bi kɛn kɛ däk bi kɛn kɛ kap bi kɛn kɛ naŋ. Bikɛ lɔ duɔth la ci ca wi̱cdiɛn yɔt. Cieŋ kɛn wä luny jɔk bi kɛn ben jek ta̱a̱n tëë jɛ. Kä mi ci jɔɔc gɔaa ni ɣöö ci kɔn ŋa̱c ni ɣöö ca luäŋ a buɔl amɛy ni kɛ ɣöö ba la̱t ni la la̱t. Ca wä pɛlɛ ba kɛ ɣöö bi kɛn lɔ dɔp thi̱n mi wee a dɔr ba ŋu kɛn lɛl ba dɔp ni thaar pa̱a̱m. Ben kä ni ŋa̱t ni Gambɛl ni Wucum ba dɔp kɛ wi̱i̱ ɣɔɔk kɛ liw. Kɛ ɣöö gua̱a̱ndan gɔaa bä dee ɣɔk mac thi̱n kɛ ɣöö tëëk ɛ lul te dee ɣɔk mac thi̱n kä tëëk ɛ jol mi rɔ̱ŋ. Inɔ. Ba moc kɛ wi̱i̱ ɣɔɔk, ba moc kɛ lueek, bi ɣɔk bikɛ bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ ɣöön thi̱n kɛ ɣöö gua̱a̱m mi bä yɛ tɛth nyɔc. Especial ji̱ cieŋ lar min ku la yɔm kɔn Gaajaak kɛ ɣöö lar ɛn tämɛ jɛn cia yɔm, jɛn ci nɛy diaal mat kä Ethiopia, jɛ la ji̱ cieŋ in di̱i̱t ɛn te nɛy diaal thi̱n. Kɛ ɣöö thiee access kɛ wi̱c cak kä di̱i̱t ci nɛy diaal ɣöön thi̱n. Kɛ ɣöö la tëëkɛ nyɔc bi kɔn wä mi ciic kɔn rɔ. Bia bä dɔp ɛnɔ kam mɔ kɛɛliw bia moc kɛ wi̱i̱ ɣɔɔk te ji̱ kiɛn kɛ mɛc bikɛ nyuur. Thil ram bi raan lɛl bi thɔr biɛn i̱ jal la lɔr. I̱ yɔ jabar bi bɛ ben kam wi̱i̱ni bɛ rɔ bɛ rieny. Wëë mac yɔt wa mac dɔ̱ liŋ ba go̱r wa jek. Kɛ yɔ kan jek ba yɔ ŋa̱cnɛ kä wi̱i̱ rɛɛdiɛn ba rɛɛ ba yɔ ŋa̱c ba rɛɛ kɛ mɛn ba rɛɛdiɛn i̱ jal mac. Jɛn bikɛ luaŋ bɛr cikɛ bi luaŋ ɣöö lat kɛn ruaacni kɛ thok i̱ kɔn i̱ canɛ mal lat tin mɛn cäŋ cikɛ mal lat ɛ walɛ. Daa ɣöö ca juɔc cɛ mɛ kua juɔc raar juɔc yɛ Gambɛl bikɛ mal lat. Bat mal kackä bi kä loc thi̱n ruun. Ɛnɛm. Cua kɛ päl pɛrɛ ɣöö yɛn official. Cua ni Nuäär dhun cua kɛ luäk i̱ tëë mal mi latkɛ. Biɛt ni kɛ biɛt dun kɛ ɣöö mal ca lo̱k yɛ bɔny ciek cɛ jiök thilɛ mal. Mi wëë cɔl mal thi̱n bia jiök thilɛ mal. Mi go̱o̱ri ji̱ wër kä kɛ Nuäär kɛ ɣöö lat ji̱ kɛ ɣöö mëëdan ci ni jiök canɛ mal lat. Na kap kɛ nɛy ti tekɛ a buɔl ci lo̱k. Tɛkɛ köö ci lo̱k kap kɛ na kä ci nɛy ti duth jɛl la cikɛ duth ben kɛ kä ca thaak ci na duth li̱th kɛ mëë kɛɛk ci nɛy lät i̱. Ku jiɛn la puɔ̱nyni kä ji̱n mɛn gɔaa ɣöö ji̱ la kuäär in di̱i̱t ɔ kɛ ji̱n ëë lo̱k mal wër kä Nuäär wä jiöŋ kɛ mal jath Nuäär te ben wi̱c ti wër kudiɛn. Mi bɛ nhɔk bee ku nhɔk. Wee cu lo̱k bia yɔ biɛt biɛt dun kä thim naŋ yɛn thil ɣöö cɛ lo̱k mëë dan yɛn luäk yɛn cɛ lo̱k ɛn ɣöö luäk yɛn. Nɔmɔ jɛn dee com yɛ mɔn ɣöö yɛn la dee bum yɛn ëë la official. Kä kɔn ëë te gua̱a̱k kä Western world bakɛ dhil guic. Bakɛ lɛt ala mi lɛt wä jiök gilɛ bakɛ min guic gɔaa wal. Especially kɛ New Year wä na thin pay kɛl mi. Bakɛ min guic ɛn wä jiök gilɛ lot ɛn ŋu. Köni wän ŋa̱c kɛn ɛ mi na ben kä ro̱o̱l ɛmɛ kä Western world dee lan ni nyiŋ development rɛy raar a lät cieŋ dee cieŋ dee lat dee tɛth kä Gambɛl kɛn tɛth kä South Sudan. Dee dun lat. Dee luäŋ na tin ci mëë kɔakɛ bath cɛ ŋi̱i̱ Christian cieŋ ca kɛn tin kut Nuäär kɛ la lɛɛl tämɛ. Ba praising lat bä bi na lɛ lɛɛl inɔ ba ŋɔl dɔn ba lɛ ka̱m ji̱ luäk kun. Mi ci bɛr a lo̱k a go̱o̱r kɛn ba ku bi na ben a gua̱a̱ bi na bɛ lɛt kɛ näk na ro̱o̱diɛn bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi päl kɛn. Bi nɛy dhil guic thi̱n kɔn ji̱ Western world. Nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ, bia tɛ mal ban lɛ jek run. Buɔ̱m ro̱o̱dun cua dual. Ko̱r la näkɛ na, näkɛ na, näkɛ dun ɣöö mɛn bi gɔaa ɣöö kɛn ba dhil woc kä lɛn. Nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ bia tɛ mal.